CM tuliram rong hang umrong solong kalitang sabinang tipi ahem kahumridam. Otlang notum aphan kokthat bibek jipu CM lamchak tipi. Di Mahasau District ke Parlo lang tuga rongalong kedamtang pai ni phai khwe ke thom arni kalitang sabinang tipi aphan otlang notum chulang remdet si aphi apran karmudet pura longria lo phur chodut si kokthat pinangji pura kachesong amede intholo. Kachulang remalong kachurab tu natumamen laki Stefan Hansi, Rabindra Rana, Store Assistant Manager LNT, Arun Chaudhary, Assistant Manager LNT, Acharji, Abdul Manan atumhendo. Lasi bang solam kachini pa meje phan pura haladak umrang sodim aklong ahem atumi Karbiang Autonomous Council Chief Executive Member Tuliram Ronghang Humridam si labangso kahumridam ahud ke pudun vek ahemasor asomar adonara batumpen chetong damsi chinki chethandam lo laso ka chinki ka chethan ponalong Karbiang Autonomous Councils EM Tuliram Ronghang taning je ponke adai dobe ka bang khumati otlang no ka chuklemat maphan administrative aron tengpen kokthat direkpu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma relief fund hinpen kerap pajur laki lakho lapen Karbiang Autonomous Council Chief Executive Member relief fund hinpen tami lakpi achek pi pajur po Karlitang sabineng TPI Hemasora Tumaphan ning kachathe ke thanalam MP Mersing Tisu MLA Dorsin Ronghang Department Chairman Hamphanga Songa Tumtami chatong dunti Nilimen ke Marcel Terang, apa nilibong Kalawam Stefan Terang, apa nilaki bidola Livingston Terang tu, apa nilipu ke Dagarong Asarlo, apa amen ke Hemari Terang, apa non hakisung nilipung Hemalong pen nilipe let binai tipi, non la bangsu insiden bangke la son hello, tihek pen kesithani bangke. Ini ke nilitum arniwang ke lapuson si claim dom dambom lo ikireng je phan tapen company LNT company long si kam chuklem dom bom longku along ladak dem ke tengdo amat aport si nitum claim bom lo dambom lo lason sinengkan pli ningkan phone ke chokpo ladak anili pe tambe dak LNT office adung si dukan chibidun lo dukan ki biang bong pen ningkan pho ke nakile lo aport si lapuson si me bom lo arniwang ke monta hala bangso tarik create homaning we bangke nilitum nilipeta hem nang lelidat lo laposi kupi posi hem nang lelidat ma nilifun call bom lo monta pun nang receive sedat amasi nilita kamatha project lo amasi ciridun nang bong pen lasuning we chilong nundidat lo lasi aputhot adap apor nili ciridun pen lasi mobile pen location track si nilipe mobile long track dun si dead body bang chilong dun lok lo ama sinil tum la bangso kisung chithek long lok ama si mane kama thadam thangta aja kong bi pin lo ama koson ben koson ne non litum dak long kuarat lapen social organization KSA tum lapen lada ke kido committee ke papal ha kadu ko tum ta nang chirap dun lo lapen kidoan SKA la hai do organization do pick la women justice forum putum ta do na kirap dun do lo hai lasi sona thasi do lo bonta non arniwang ta lapuson si non pinian ta awang bom lo non tarik create hompen pini tarik 24 ingkora plian lo son si dambong ang bom lo nakira batum ta nakilang tum ba labang sokhawan kachini tum ang bom lo mosi latum ke wang anang bong ta me nil tum phan hemisia phaning nang pithekang lo lapen ki wang hilang lapuson abang putin ba ka prega hem tamil lapuson panahok hidajia phansi nang khan kang lo lapen yasmet ki nil tum labang so justice bang long nang ji pu pini anta non sar Dr. Tuliram Ronghang dame lang nili heman ke wang tim kar biang long pen wang rap pet si lapuson se lang li wang we ku meta lang li tum amuni da phan nang toy bom ku jong si da kidu kisung ma pu nang toy bom lo nang wang bom lo laposi ni tum ta son si ning chu thelo ba ni tum han himot bang hadi mane nang ning ka pathi ulo lason si lason ki su ning pathi ke ba ning arong piklo lasi non pinian mage taring ko rapli ki bang ke sar Dr. Tuliram Ronghang kar binglong tim ben wang rapet si isi akirap na mena tikang lo lasi justice put hakot pi loket puge justice put hakke naki putang ke lalo latung ki chok chida bang puan ke alang tum naki putekang teng
ke lason ke chok jawang man ke kok that ke piwek nang ji pusa arbi banang pidun lo lapen Alang itu namanya cerabdun. nang cerabdun po kusi ning nang pit hede kang lo jola puson justice ta long wek nang ji lapen government arona tang pen nitum ladak ke dak kam EPG selong thame kam mang ke chuklem long ni athela dak nitum tame ke reya phan chuklem bong pilip pe tum ladak nel tuma family long ke la person klem non la person nam pu advice badi guidance nang ki pike nitum han aveda lo non ma ke mahang pingku gason bon me ladak local tum organization tum KSA plus SKE la son si KCS la tum ta wang thai lo LK Popal hai committee tum da wang tha organization pinangan nili theklong teng bote organization koi an bagdu labangso justice han condemn mangke condemn dun mangke amal si ning nang pit happy lo la penon labangso alam da me itum justice kilo ye phan mangke nang chirap an su nang chitu dun nang ji la pen ke dak di maso CM develop ta alang ni wang lo la pen rang tulang bosiako non dak sar ta piniang putekang lo mati Dr. Tuliram Hansar alang li tame CM phan kunang cingki pen ke pewang ye phan ta kunang putu le thot le yo sining rong pik lo isi pudam pulo te no son kisung hu ning oi ning duk ke la kunang cerap dun abang pu phan ke ning ching sam lo la si an su si ke wang lang tame alang li long tame amam he me pe dona